Karbi Anglong la pen di Mahasawara ra kar i ajir ding kluipen Article 244A aphuthak Delhi rongsopi jantar mantara long dharna ke dolam aphuthak KSA la pen EPSL se tumangbong hin lam thama charbok ponsi social media chataya long hur chodutlo Bangso puthak pini EPSL si dhansiri aro tum pherangkya mai phaponsi pherangkya mai long pen KSA thangsing timung pen EPSL si asongja pokur sing timung aphan Karbok puthak EPSL si dhansiri aro tum pen ningkang samse chepaklang pon KSA mai puthang sing timung alang like Karbiara dapan quality education mate loke charli akrong posonsi kang thurponji mate ke paprang dunji ma lahaya saisi cheklem nangji Racharia long kaiki kachi jogdon pen kalili kalanglang alam kaning jedun reji ke amithang asai kali lasi amithang asai cheklem thek thei pulote KSA mai pu arpu pen suntuk non puta phirangkia mai long Mohan Singh tokbi ningje pon lasi non hang sing timung pu inglong pho KSA alang like KSA mani lake KSA mani pulote lake Karbi Anglong di Mahasau long mane quality education K1 thekye phansi alang ni bo ini dak kosonsi ilitum school college university kemisendi laso kam se alang li cerap itu dengan kita alang li bangke political alang ningen ro political alang li ningen tu nang ni athe pima alang li duty kali KSA boleh te kopilo la Kabi Student Association boleh lagi school college lahai se alang li celang nang kuma teacher si duty da madam dema kuna professor si duty claim kuna university si full fledged long lema lahai se alang li claim nai akemi kam Kidam tangan ningkana hutsitami hemprek ke hangdam amen pen Delhi rong sopialong tuliram rong hang jindabad Horen Singh be jindabad pusi hang rong titik lasi lahai ke rachari alia phansi claim dam rong titik non sedami MP Horen Singh be ke chitong dunlo lasila ke BJP atum asailo MP Horen Singh be ke dharna longle kidunangji abangkadi Parliament along si Karbi Anglong lapen di Mahasau aradakar i Article 244A ke hangdun kisikdun krungnangji abanglo Jong si hadakta chunche pulote arpu pen chithan pen non ke ilitum theklongji ke dam tanga por tame BJP mate political ali phansi claim wrong thati komane Horen Singh be jindabad la pen tuliram no hang jindabad la songse hangnam wrong thati MP ge hada ke dli dunipo athe BJP ka duka be pen si alang tum patum rabdolo la ke BJP to makam bos ni tum pudunji athe kopiloma puludan kala tum non election nang le ko MP election nang le lipo MP ge hada ke kidu nang ja kam we ke lage parliament lo si hada seempre hang num tir kreng nai parliament lo yong si ke long le si ke long le lu puta lang ya bian chi unu arpu bian chi us hala dak dharna long ke dudun a oduji non ke hempre ke hang dama men pen Karbi Anglong atangka kror ke panahok pen ki joidam chot ke ing tonang po Jong sialang litum ahok pet hemprek ke hangdam chi pulote kadhas kom pen Supreme Court along Article 244A aputhak India Gov aphan PIL pidam det non puta pherangkya mai long ningje thu ala finance non chot pen la Delhi pa je dam chot hemprek ke hang mangeli tunging tonoi busi pupo Karbi Anglong rat phan mai pamang kunang nelo Jong sialang litum hemprek ke hang vegji ke claim vegji potang te kanchas dikom akehai la president secretary to maphan Supreme Court le hola Article 244A putha Indian Gophan PIL papi de la lo batang de case sedan lo batang la da isi solution manglo News report Karbi Anglong Live